رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام. باب سجود السهو وغيره من سجود التلاوة والشكر. Lenki, o ga girindana noqu be ya, ken ni alhamdulillah, o da darsu kamendin kita lenki. Bulughul Marami jonŋo, o ga da darsunu benu dabara kamma lenki ni kamandiɲe. Tiga nga Allah da arna su timma inna undo da. O ga girindana noqu be ken ni, من شك, yemme be ga na sikka. ولم يترجح عنده شيء, honne su ma jitandi a ne an xawana mani dabari. وعن أبي سعيد الخدري, nan buga Abi Sa'id maxa, Khudrin ke ga ni mana i kompollaxe, ken ɲa ni Bani Khudra. رضي الله عنه, Allah ga na duŋe baka Abu Sa'id maxa. قال, Abu Sa'id ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah faren ti tiganden do kisen ŋa faren kamma. إذا شك أحدكم, gella xa du banan be ga na sikka, في صلاته, i sallen di. فلم يدر, a kaman ma tuyi, كم صلى, mani me xa ga na ga da salli. أثلاثا, yala a raka ŋu sikki a da ken ɲa salli, أم أربعا, walla aha, a raka ŋu naxati a da ken ɲa salli. Sikkalle an taxa tu. Ke faren ti bangandana ya. فليطرح الشك, a kaman ŋa a na sikka ke a na ken cedi. Sahih. Ke faren ti a na sikka ke a na sedi. وليبن, a nan coni, على ما, hon kamma, استيقن, ho ke be a ga da ken danxanaxu. ثم يسجد, saga ken palla wa sujudini, سجدتين, sujudi hilliya, قبل أن يسلم, sado a ga salamu ŋalla. فإن كان, gella ga na ɲi, صلى, a ga salli, خمسا, a raka ŋu karagayi, شفعن, ken na ɲa shafi ŋa, له, a danŋa ni, ken na ɲa shafi ŋa, له, a danŋa ni, صلاته, a sallen ŋa. Gella ga na ga da jidinde ɲa ga da karago a salli, idan sujude ke a ɲaana danŋa ni mani, a ɲaana danŋa ni shafi ya sallen ŋa. Sahih. السجدتان ka ga ti شفعن mana السجدتان. Sujudu ku hilli wa ɲaŋondindina danŋa ni a sallen ŋa, a wa ɲaana shafi ŋa, shafi ni kannan xaxay, ke be ga heti joniya. Sahih. Kanjonde heti yere de. Warni an ga hoho mukanon, konnanon xaxa ŋa langi muku xaxa. شفعن, sujudu ku illa kanjon wallina salle ke kanjon. من قال لهم هذا؟ Ha? Konda ke koni danŋa ni. شفعن, sujudu ku hilli wa ɲaana shafi ŋa, له, a danŋa ni, صلاته, a sallen ŋa. Sahih. Mana sujudu ku hilli wa salle ke ɲaana a danŋa ni mani ya shafi ŋa. Sahih. وإن كان, gella ga na ɲi, صلى, ga salli, تماما, timmen ɲa ga da naxatu a salla a timmanten ŋa. كانتا, sujudu ku hilli wa ɲaana, ترغيما, الرغام, a ni kannan xaxay, التراب, sejura. I wa tini Arabun xannen di, رغم أنفه, a nuxunnen tirinxisi sende, mana a loxe. الذل والهوان. I nda laha konni Arabun xannen nanti a loxe, Allah xo se wa tini رغم أنفه. Mana, seren ŋa, an daren ŋa na ɲi, an ga daronden da, an nuxunne xonni nta tirinxisini sendi. An daga seren ŋi kanda, dan jimindi, nan nuxunnun paga senŋa, dan daro ma dan loxa. Idan, loxonden ken paɲa he. Sahih. Awa an ga na seren bari xa ga da, aya nuxunnun na lono sendi. Nxa ken be ga kammun da, an ken nuxunnen ta sendi. Idan, na manan ni kannan xaxay, كناية, ken ni toxorawanganne ɲa Arabun xannen di, عن إذلاله وإهانته, bakka a loxonden maxa. Sahih. I wa tini ragma anfuh, a nuxunnen ŋa ken tirinkisi sendi. Amma ragamu ni kannan xaxa at-turabu, ken ni sejoroɲe. Sahih. Inda ti ragma anfa mana al-ilsaqu, mana a nuxunnen ŋa ken tirinkisi sendi, mana a betexe sendi. Sahih. Kanata sujudu ku hilla ɲana targhiman, nuxun tirinkisadeya. Sahih. Ke ga n xotanda sujudu ku hilla ɲana loxontahoya li shaytan, ku ŋa ɲana loxoya shaytani dangani. Alla ga ne wa ɲana nuxun tirinkiseya shaytani dangani, ke an pawlanta. Alla ga nta ke targhiman li shaytan, ku ŋa ɲana loxontaxu shaytani dangani. Sahih. Walakin nuxun tirinkise o ku xaramoxonu, wafaqahullah, at-tubiyun, ku ɲantini a nuxunnen tirinkisi sendi. Sahih. Amma o ku me banŋe, o ku nta nuxun tirinkise koni. Sahih. O ku o tini a nuxunnun buri sendiya. A nuxunnun buri sendi. Mogu son kan kannen feti ke ɲogu banŋe. Mana a nuxunnun buri sendi. Makka hete. Walla a nuxunnun betexe sendi. O ku banŋen xawa ke a koni. Amma at-tubiyun ku ɲantini a nuxunnen tirinkisi sendi. Sahih. Walakin i su ni mana bane ɲe. Kudo konda koni ke an ga na mugu ke an na maxati foti ani i su ni ma, i su mana ni kannan xaxa sella nuxunnen. Bakki a yiti, i su ma a nuxunnen tirinkisi sendi, a nuxunnen betexe sendi, a nuxunnun buri sendi, ke su ka humanten ni mana bane ɲe. Sahih. Rawahu Muslim, Muslimu da hilla. Idan, yere hay sehene kannan xaxa kamma. Sere an ga na sikkan callendi, suguba ɲani, arakan pillandi ɲani, ma sikkandi ɲani. Homa jitandan maxa, a ɲa kannan xaxaya. Afwan, suguba ɲani an cikka, arakan pana ɲani walla arakan pillandi ɲani. Ho gama jitandan maxa, a ɲa maniya, a ɲa arakan pana ŋa qabla wa an kamma. Huturo ɲani an cikka. Arakan pillandi ɲani ma sikkandi ɲani, homa jitandan maxa soni dankanaxun kamma ke ŋani holoxenŋa. A ɲa arakan pillandi ŋa, an ga na dugutan callenŋa qabla wa ŋa. Salli hana laxasara saxu ho an cikka, arakan cikkandi ɲani ma naxatandi ɲani, homa jitandan maxa a ɲa sikkandi ŋa qabla wa ŋa. Warni an ga sikkata ho gama jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla ŋa. Sahih, ken qaida ɲa maxa noxun ca, an ga sikka, homa jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla wa ŋa. Sahih. Idan ŋa jiki kene ɲen. N cikka nda ke a ɲa ma ke ɲa. Dankanaxun ni kannan xaxe ma ɲa, a ɲa ke ŋa qabla wa ŋa. Intaha. Sahih. Warni reqe farenti, falyatrahi shakka. Lesilini falyatrah, a ɲa sukunu ŋa, amma sukunu nun pilliranta gemme arabun xannen di, ke ɲeni haw ke ga ɲa kasra ŋa. Ke farenta na sikkan cedi, walyabni, a nan coni, ala ma, hon kamma, istayqana, a ga da ken dankanaxu. A da kannan xa dankanaxu, al aqal, holoxe. Sahih. Ho gama jitandan maxa kebe ga ni dankanaxu ŋa, a ɲa ke ŋa dankanaxun ni kannan xaxay, al aqal, holoxe. An ga na ɲa holoxe ŋa, thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallima. Ken palla kama ŋa sujudu, sujudu hilla sada ga salamu ŋalla. Idan qabla salam, a wa ken dabarni, ho ha ga sikka, homa jitanda maxa a ɲa holoxe ŋa, walla nda ke ɲa min ma ɲa, a ɲa nan tan ma ɲa, a salle lagaru ŋa qabla wa ŋa, sujudu hilli. Ŋa jiki hame kitadi. Ha? Ken ta hatajini tampeya. Yere ke faren pay ga da ko sujudu ku hillin na hangani kebeya. Ho hana, gella ga na ɲi a kama ŋa ga da ho jidi salle ke ya. Misale di, a da salle hana ɲa karagoya. Sasa sujudu ku hilli wa salle ke ɲaana maniya. A wa salle ke bakka jonaxundi. Warna nde karaka joni, a ɲaana kannan kaxa, a ɲaana joni mbalinga. Sujudu ku hilli be ha kene ke xefarenti wa sallen bakka jonaxundi, yani wa rakanti manten palasi ŋutu. Sahih. I wa bakka jonaxundi wa mani ɲaana, i wa a rakanti manten palasi ŋutu. الأمير الصنعاني ti: صيرناها شفعا لأن السجدتين قامتا مقام ركعة. I wa salle ke lagarindini, na ɲa joni ga n ke ŋa warni sujudu ku hilli, i sigi a rakanŋen cigiranɲe. Sahih, sujudu ku hilli a sikkere kannan kaxa a rakanŋen cigiranɲe. Amma nan peti nanti sallen noxuncu sujudu hilli a rakanŋe sigira sorono de. Yere sujudu ku hilli wa sikki kannan ka yere a rakanŋen cigiranŋa. Gella gana ngara ho a jidan calle ke su, a ga ɲa joni ɲa sujudu ku hilli wa sikki a rakanŋen cigiranŋa, i wa bakka jonaxundi, barajen xawanda ŋani warna anga ɲamar ti kebe anda ke ɲa dabari. Sujudun pillin na hanan pay kene ke. وإن كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان. Gella gana ga da salle ke salli timmen xa ga di sasa sujudu ku hilli ma kite hallewa. A da sujudu hilli dabari. Sasa kun sujudu hilli be ha kene ke kun ŋa ɲaana loxontaxu shaytane danŋa ni. Warni konda wisi wasa na sikka la sondomen ŋa salle ke noxondi. Shaytan, Alla da saren kine, kebe ga shaytane loxono. Warni hadamaren men na Alla batu, surtout sujude, ken ga dikki shaytane moxon be honneti. A loxontaxun ken paken paɲana ke warna tiniya, kebe ha kene ke i ga nti mama ke sujude dabar. I konto, ken ŋa shaytane konto ɲa koyi. Warni shaytane ŋannen ni kannan xa, i na n callen bono ndan kittendi. Amma ken callen maxa bonanda n callen curondi, ken ŋa ɲaana ken maxa maniya. Targhiman, ken ŋa ɲaana danŋa ni loxontaxuɲe. Sahih. Ŋa jikki ku hilli be ha kene ke, ku a gelli sujudu ku hilli na hanpo xorxore ŋa, amma fuqahawunu, ku ŋa na gabe konni sujudu ku hilli na han. Amma hadisa ɲa ha kene ra ala mawdi al mizan, nanti na hanɲanay ɲammor kulli sudi. A gana ɲa nda salle ŋa na ɲi honda jidai, a rakanŋu sujudu ku hilli a sika a rakanŋen palasi ŋa, a rakanŋe ke baka jonaxundi. Gella gana ɲi xa ga da, an ga da salle ke timmante ɲa salli, sujudu ku hilli, i nta ɲaana hoy kebe ga ɲaana jidi bononte, a ɲaana mani, i ya ɲaana loxontaxu ɲeyi shaytanu danŋa. Ŋa jikki hame kitade. Idan bi ikhtisar shadid, sere gana sikka ho ga ma jitandan maxa, soni danxanaxun kamma holoxe, qabla wa ŋa n calle lagaru. Sahih. Amma shafa'na, sujudu ku hilla manindini i wa hillo gankaxu ɲaana. Sahih, mana na hombugu joni gankaxu ndo gana ti hillo gankaxu digamen mana ni kenye. شفعن له صلاته. Sujudu ku hilli wa a salle ke bakka joni gankaxundi a danŋa ni. Salata yere a ya ni maf'ulun bihi. Sahih. شفعن, nunu kebe ha kene ke nunu li inasi kani kannan xaxayi. Fa'ilun. Sahih. Xo an ga tini ضربنا، كتبنا، أكلنا، ذهبنا. Kendi me xawara. Sahih. Ma'ruf. Ke tuinten ni qawaidun nahwiyya. Nunul inasi ŋa na ri yere. Wa hakada harfe be ga nunu ke kana ga ɲa sukunu ŋa na koyi, nunu ke ni kannan xaxay fa'ilun, nunul inas ke ni kannan xayre fa'ilun ɲani. Salata maf'ulu bihi mansub. Ŋa jikkiya hame kitade, walla siranu hube ga balle ɲana ke irabu kamma. Na sabu ɲa ŋa yigonu ŋalli, شفعن له صلاته, a wi sallen baka joni gankaxu na ɲa hillo ganke ŋa, kuda kannan xaxa ɲayi. Ku hay ga da kaman ɲa ɲa, a kaman peti gollana yere, sujudu ku hillani gollana ŋa. Ku ɲan cigi a rakanŋen cigi dingira ŋa, شفعن. Sahih. An ga yigonu xaxa li, a sallen ŋa ɲa, a sallen ŋa baka joni gankaxundi, kun xa da sallen ɲa, kannan xaxay fa'ilun ŋa. Ma ke a heti, idan sallen peti fa'ilu ya, sahibu salah, a ga heti fa'ilun ŋa, kannan ni fa'ilun ŋa, nunul inasi ke. Ŋa jikki hame kitade. Gella gane xataw gane Alla ɲampo ma. Ma keti. Idan o harno kebe de hame kitadi, on daga. Idan o harno kebe de kenya, حكم من زاد أو شك وترجح عنده أحد الأمرين. Sere be ga na sikka nanti i da jidindeɲa walla i da naxasindeɲa. Sahih. Nxa hinu ku hilli du banan be ken jitanda maxa. A sikka i jidindi a mima jidindi, idan hinu ku hilli du banan be jitanda maxa. Naxasinde kanga ken bakkay. Sahih, warni naxasinde ke koni sharhun noxonda, amma in kolla ŋa yere, sere sikka yale i jidindi a mima jidindi. A ho jitanda maxa an xawana mani dabari. Sahih. وعن ابن مسعود, nambuga Abdullahi maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunge bakka maxa, قال Abdullahi ti, صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren calli tiganden do kisen ŋa kamma. فلما سلم, dimma kebe a ga da salamu ŋara, قيل له, ko ŋa na ta dangani, يا رسول الله, ya Alla fare. أحدث في الصلاة شيء؟ Yala honne ken ɲa n jonŋe sallen di wa? Sahih, Soninkan xanne ɲugo na ti, yala honne ken centiya sallen di wa? Nanta senti xoni. Yala honne ken jonŋi sallen noxon di wa? Na sabu ɲa, muxtasaru ɲa ni Bulughul Marami ŋa, fare alayhi salatu wassalam, a da salli, a na ɲa salli kote go, a da salli karagoya. Sahabanun da batu war na hakatin ŋa, a ra ɲaana burun xanden la di salla na ŋa i na xatu a yille na ɲa karago, sahabanun ta kentu. Sahih, i da faren batu alayhi salatu wassalam. I ga ra salamu ŋa ra birame o ta danŋa ti fare yala ho an jonŋe sallen noxon di wa? قال, ke faren ti alayhi salatu wassalam, وما ذاك, mani ni an dan ken ŋa? قالوا, sahabanun ti, صليت كذا, an da ke fo fulana salli, وكذا, a do ke fo fulana. Idan, ke faren ŋa alayhi salatu wassalam, sahabanun da ka da salli a nan callen ŋa, an da rakan bane ka hayna ɲa karagoy. Yala ho an jonŋe sallen noxon di, o ga n toxo ɲaana karagoy wa ma aha mani ɲa fare. Ka hayndi, idan sahabanun tirni moxon payi. Ken kota Dhul Yadayni, radiyallahu an Dhul Yadayn. A ti kan moxo, أقصرت الصلاة أو نسيت؟ Yala sallen ŋa i da de honde a mamungo. Yere ga ga di ke ko ŋa na ga ti kan moxo, أحدث في الصلاة شيء؟ Yala honne an jonŋe sallen do ga kebe ga ma di nan kasowa. Ho kurun ballo sallen di. Amma o ku ganay, a mungo a de, a do xoton taxu. Na, xo an ke be ga sena an ga nta munguno, a ko na no an ga nta munguno. Ha? A do xoton taxu, a mungo a de, salle ke mari moxon di de. Ma gadi ya xon dungundi, xo a ke ŋa ma mungu, a bada ga nta munguni wundi xa. Hadamaren me ɲaana kada a ma ŋa mungunu. Ha? Sere ŋa na futunden dabari, ken peti kayfiya, hadamaren me ɲaana a futunden dabarini. Amma wa ko na dangani tinne o ye ɲayi. Ma ke a heti. An ta xusanta duɲa na, nke ga ma mungu lenki, ken da ko intimme ya. A be ga mungu lenki, ken da ko a naxasi ya la. O su naxasinto ay. وخلق الإنسان ضعيفا. Idan o lampunto ɲa o ma ɲa sembente. Tun kan ɲa kargaranta hina an ta mungunu, لا يضل ربي ولا ينسى. Amma ku tun xa, maxa ɲimme tampinda, an ga ɲa ho hanga mungunu. Ti karsa nta mungunu, gare ɲani. An ga ɲa ho hanga mungunu. Amma mungu ku xoni in pasuntami. Ma ke a he, ho a di kota so a mungunu, ho a di xa, a ra dallana na to xa ma mungunu, nxa wa mungunu xoni hadamaren me ɲagani, digamen ta ken kam. Idan, sere ŋa na mungu, walla nda futundo ga na tuyinay, bi ibarat, o na ritini kannan xaxa, ti digamo, ti taxasiya, layyina, kubenu moxo moxonten gani. Amma i gono, ba'dul mutashaddidin, xotondano ku i gono, subhanallah, an ti noxo i nan xanne ɲa kutunu na hitta. An mungu yere de, an da ke ɲa gunde yere de. Xo a ke ŋa ma mungu salle de abada. Xo ani, xo misidi almami, xo kananke, on xawa, o na digancire ɲa kona da, kota so a ga salli na ga sirono. Kota bane a ga na mungu ken tun peti hotana ken da hadamaren maxu ɲa koyta. Bakke a heti. Idan ke faren da salla nan calli na ɲa karagoya. Sahabanun da tirni nanti ho an jonge sallen da ti kenni kannan kaga yi tanda karago salli. قال عبد الله بن مسعود ti, فثنى رجليه, warna da ni faren ŋi taxu dingiranga, عليه الصلاة والسلام. Faren di tanun pilla di gusu. Ka handi katta keke fare dumaxa yankayenga. Ken koto danga Zuliyadayni gara digamen konando go ta gara sahabanun tirni, أصدق ذو اليدين؟ Yala Zuliyadayni a da tonŋu ɲa koni wa? فأومأوا, i kore, walla riwaya bane, قالوا, i ti yabo a da tonŋu ɲa koni, ke faren da mani ɲa, a xusan taxa telenŋo, na lo misiden nan dagi salliranga. Make a he, na araka ŋun pilli salli, na ba, salamu ŋara na bada dabara halle. Yere ga be hakene ke gara ko nuxu be tanni, a ra mani ɲa, a di tanun pilli gusu. O ku, almaminu ɲugonano, kunna mundona sabatindi haqendi nanti nta munguna. A, nke ma dunŋe, sallu ku kunti mante ɲeni, ma dunŋe, a suri moxo ɲeni. Ikhwani, an mungo, wo tan mungo, an kan maxa xoto yerenga. Ay, ke, nke ke ma dunŋe a de, a ga sagene, nke be gana almami, nke ke nta sagene. Warni kena mundini, nke buga almama o ke a di. Bada na di mbatte kunda, hari ngana sallen dabari moxo nda, ga ma ti nda ho kahana, ti nda ho bugay. Sallen li moxo ɲa di, a timmante ɲani. Hanka ɲa higi lowa mungunu do bada do xabulan xibare kenga mene. Almami la kundo horenga he, ana yi bulla kundo horenga. Ikhwani, keni hamin bala ko ɲo dina ke noxondi. An ga mungu i gara kanda tan munga ɲeme, wallahi nga ko naga da haqiqa nga. Sere su ga da har xarangundana ɲagana nga, an xarlemun be ga ŋuri an ga na heniya. Xarlemun benu ga ŋuri an ge xarangundini. An xarlemu ɲa dan kanga na hene warni hadamaren me ɲana nga. An ga hutukuni wa ko nan dangana an ga sagane do halle karama. Ikhwanu, ko hadamaren me an ka ɲimana an ga na hutuku. A ga toxo ken putuke kamma hoda hami ke ɲa moxo da an daga golli tega. Nki gana ko nan danga nuxu be an na xusanta xa sage do halle. Hutuke ɲane. Amanan peti nan tantatu. An ga to an ke ɲene ni kun xarangundin xa nene lawa hutukunu. Sahandano ku benu ga kitabe mu man dabarni xalben ta hutukunu wa. Hari masibe ga dabarni kota sonta konnere nuska nda ke bunya masin da ke bonondi. Masinun xa hakene kun ordinateur nu do ho wanda binne. Idan nantin ta mungunu walin ta futundini ken Allah bana kargaren tahi. Ordinateur ɲano hotana hotana, mangari ho ga ɲi kahini te ordinateur nti lawil mahfuz yeti. O ku horoma. An na sahana di an na burun kana. An ga na saha moxon be hotana nda ga burun kaga. Walla a hanke nda sahande nga me azawja ala al hawa, an ɲa kanga téléphone nga. An da sahande nga me kenda digame go kan kan kusa an daga daga hotana saha. Yala, awa anke latini gellan na ordinateur nkitan na la waran pay taxun noxo be, amma futunde saha ordinateur ni har kota bane. Allah ken konni, nanti har kota bane. An ɲimme a hon cahana, an ga na duguta, an ga na sagena, da an ɲimme futundu nga lan kallen da an ga surondini, nanti yere may kan kawana ke dabar kundu. Idan an ga na mungu, hadamaren me ɲana nga mungu, ken nan hadamaren ma gunya timmandini. An ga mungu siga ya mungu, ma ke ahe. Amma an ga mungu no an ga balla. An nan xawa sujudina, an bara sujude nga. Nke me a ken ce da misidu ɲugono. Almami na sujude na kita tan sujuda bara. Misidon kusan taxa taxandi hilloy. Honu ton xawa sujudina, ho ton taxa sujudina. Ala garu ɲa kitan na misida ɲa partinga. To ana go ɲi miside kedi no nga. Almami heti de, me a ɲi salli miside kedi. Lagaru ma, i ga ke mpoy maxono, na xata maxo walla ma ga lagarni misidon calle ngalla. Ma ga lagarni bakka kunda ke men na ɲille no xotana. Aga an xaranta har miside ke almami ɲimmeya. A ɲi xarangundini, a Qur'ana tu, hafizu ɲana kamangan ke me a tu, وفقه الله لكل خير. Amma doko muskila sabu dangan ma ga ɲa hitana, yala kun xawa ba? Ha? Kun ta xawa. Idan an ga na mungu, tano ga da ko moxo me kubenu ga ɲangono, mungano kamma ɲa, an ta xawa ɲangona kamma, kona da moxo moxo, ko sahabanu ga da ko nere moxo me. Amma ken xa ga na mungu, hadamaren me ɲana nga i ga da mungu ke konanda dunge tay, an ga na futundi ga da futunde ke konanda dunge tay. Ala mari bonondinanga. فثنى رجليه, faren di tanun pillu gusu. عليه الصلاة والسلام. واستقبل القبلة, a di jonkoy qibila ŋa, mana Alkaaba banŋen ŋa. فسجد, faren sujudi, سجدتين, sujudu hilliya. ثم سلم, sage ken palle faren da salamu ŋa ra, yani a da bada dabari. ثم أقبل, sage ken palle faren jonkoyi, على الناس, soron kamma, بوجهه, ti i yeson ŋa. Faren jonkoyi soron kamma ti i yeson ŋa. Sasa ni duna digi dunkonu garni sigoya, tanno serengane digamunu. Tan nan xawa na kaman payya, tan ŋa ma kaman payya, an da loxo a digamen di. Masalan, serenga digamunu, an ke ŋa kara tana hayini, ti ken ni loxonden ɲen. Ikhwani, ke so ku sariya ke noxondi, xutuba xaranŋa nan ni jonkoyini koy. Soron xa ni jonkoyini xutuba xaranŋa na ɲa mini kankan bara ɲa koyini. O jonkoyini xutuba xaranŋa na ŋa. Idan ken di me xa wara gabe gabe ɲana. O ke faranta ŋa labara nan ta di tetten koy soron ŋa. A di diga lemmaxo. Badan na ŋa la di jonkoyoyi, a yille kattoyi. عليه الصلاة والسلام. فقال, faren ti, إنه, hintanen ŋa, لو حدث, a ga ɲi a ga n jonŋe, في الصلاة, sallen di, شيء, honne ya, honne ga ɲi a ga n jonŋe sallen di, warni ke kasetu gume an ta munda xotti banen dangiya. فقال, faren ti, إنه, hintanen ŋa, لو حدث, a ga ɲi a ga n jonŋe, في الصلاة, sallen di, شيء, honne ya, أنبأتكم, n ɲa xa xibarini, به, ti ken poya. Ho ga n jonŋe sallen di su n ɲa xa xibarini ti ken poya. Nxa n ga ma xa xibari ti hoyi, ken da koy ho ma jonŋe sallen di n ke ya mungu. عليه الصلاة والسلام. سيد ولد آدم. A jikun ni ke yi. A ga daga Fatihu Makka. An da i sallini ti soron ŋa, a wa tini ya Makka dunkonu. O kuni sorayo, o na terenden ɲa do, o na hillo a sallini xasarindano ɲa noyi. N ke a na xa almami, n ga na salamu ŋa ra xa da timmanden dabari. Ken palle, a na danga, a na salli ti ya, an da salamu ŋa ra kuna giri na timmanden ɲa. Warni Makkanko kun ta terende di. Sahih. Yere tuwano nti, tuwano ɲugono daga ti, an ga na salli nan dugutana, an ga na salamu ŋa ra, an na tawo kuna terende ɲa de xa giri. Ikhwani, ken ŋa ɲini xa da salamu ŋa ra. Hono a di almami ŋa na i tini n duguta hillandi ŋa kundo ho hana dangindi. Sage ken palle hadisan da mani koni. Faren ɲa عليه الصلاة والسلام sada garno sallen di a di. A wa konna Makka dunkonu, o ga na salamu ŋa ra xa da timmanden ɲa, warno kuni sora o na terenden ɲa di. Idan an ke xo miside ŋa almami hi ga na yi, an nan xawa konni soronda sada ko tangarniya. Makka he, hati gabe ŋa ken konni. Hi gabe a ɲaana, man xanŋe ŋarini misiden di konni, n balaxo ɲaana. An ke xo tuwana. An ga na lay na hi be illa misiden di. An ga konni soron da ŋa ni, ni tuyinde hana ke kiten ni ke, a kiten ni ke, sunnan da ri ti kunda, a daga moxon ni ke, a daga moxon ni ke. An ga na tona illa a konne ke halle, soron ŋa kitte ku benu ga n demana. N xa soron ta moxo tu ke be wona ille, watina arta ille ne kundu de manin care. Makka he, idan ho an ga na ɲaana tuyindi soron ŋa, i ga na hami biran be a ga na dabari, hari duna dun kono hay. I ga na la hibe ertin jamana ndinti na tuyindinu soron ɲa. I na publicité télé no ŋa, a diaya, makka he ti, arjonkanu ŋa, soron xa na ware do debe ɲimme, i ga terne na moxon ko ya xay. I na plaque nun dabaru hoy ŋa be su ka humante ŋa tunu moxon be. O do ke kota na ga ke a ɲaana, ke a ɲaana, ke a ɲaana, ke kota ke wa jongene, ke kota ke a ɲaana. Minta ɲaana kundwa. Mana a diaya wal i'lam, mana ni tuyindi tay. Ita nan ken xaxa, an ni tuyindinte fare alayhi salatu wassalam, a ken xo nta ke a ɲa di tuyindi tay ya. Wala ko xallu ɲugo nan ke a ga na almami ŋa nta ko na xa da, ke be ga linginda na ɲaana. Ay, ke be ga linganda ŋa ni, ken nta ɲaana misiden di de. Alla ga ti moxon be, fare ga ti moxon be, alayhi salatu wassalam, ke a ɲaana misiden di. Ken dan ke ŋa almami lingun ga gemo, fa biha wa ni'mati. Ken dan lingun ŋa ma gemo xa di, an to a xunna Alla da, an xalle ke walle a de. Makka he. Idan, ho ga ɲa ga n jonŋe sallen di, ɲa ga xibar ni tay. Idan, duna dun konu di hinun cutu ke yi. An ɲa jamanen tunka ɲugo, an ɲa ministre, an ɲa ho ho ga na ɲa an na konniya. Jamanu yugono a di, jamanen tunka ɲugo, a do ministre nu benu ga ni manka manu ŋa. Har fiba ɲandi raga 15 minutes min bugu tele ŋa na koni nanti i ke ministre fulana fiba ŋiya. 15 minutes an ta dangini kendi. An ba kana koniya. Walla ken ŋa mutahaddithuhu, a porte-parole ken na bugu na koni tele ŋa. Danti monsieur le ministre walla monsieur le président ke sugula way. Amma ŋari watte sugi yo wa sutu. Parce que a su konniya. Kiyaniya, kiyaniya, kiyana wa su seda. Itan warni immanke kebe ga ŋa yin xawana tuwa. An ga ma ken koni, o ko a ti nan ke ɲani immanke, walla ɲani ministre, walla ɲani ka ga ne turunga tenga ŋa ga. Ha? An darni hoɲo ga nta kebe sedawa. Kiyani ga ti nan na buguna koni soronda ŋani. Bugu an na koni soronda kebe ga ŋa. Idan, immanke hibe nda ŋa koni soronda kiyana no, soron xibari tayya. Walakin amma nan peti nan tangundo hinu da an da ɲa kunna ga walla nda kumma koni de, mana kebe ga ni jaman xibare ŋa. Warni xawiye gano ke latna an na mani gana lenki. A ɲi mati fare ɲa su konniya. Ke ma konan da ŋande. Kebe ja gan xawa konni jaman da ŋa jiki hame kitari. Ke farenti walakin xa. Sahih, nge allanti walakin. Ya la ay gonu ŋano kubenu ga tini walakin ni. Tenga ga maga erewa. Antano. Walakin xa innama ana, annama nke fare, basharun, hatagan ke ɲani ŋa, mithlukum, a ga me ŋa. Walakin na wurgino kamma ti ke farnaxu ŋa. Ansa, ŋa mungunu, kama tansawna, xo a ga mungunu moxon be. Ke faren ti wa mungunu, xo ga mungunu moxon be. Amma nan peti nan tanke ŋa mungunu kiyendi ta 15 moxon be, kota su faren xa mungunu ta 15 de. Manan peti ke mana niya, xo munge ŋa ken kitta moxon be, ke munge wi ke ga kitta. A ra wa ɲaana munge nan gabi xallen ŋa. Ma ke a heti. Digame mana ni ke ay. Wanni hora gilla an da ga na munge xalben ŋa, fare ɲimi mati ya mungunu wa. Ma ke an ga tayi ko num famen ŋa. I famen danginte ɲani buru. Hibi cinne wa hamin nan dangi kampandi. Idan amanan na mungen cabatinten ni ke haqqen di, xo mungen xa sabatinten ŋa nan xa haqqen di moxon be. Sahih. Fa idha nasitu, gelli ŋa na mungu, fadhakkiruni, xa di n cimmandi. Ke fare ɲa hakkene ke de. Gelli ŋa na mungu xa di n cimmandi, o kuti ŋa na mungu maxa n cimmandi. Makahe. Qur'ana ɲaxamma kamma kota yogo a ti yala Ubay bun Kabin tano ŋa a na wasande ɲi kamma wa. Idan gelli ga na mungu xa di simmandi. An ga na mungu i ga na n cimmandi, xeeri xoore ɲa kene ke ŋa, an na sage katta sawaba ŋa. Ken palle ke farenti. Idan, hadita kebe gari nanti, i wa munguna, mana Alla i mungundina, kudo inda mungunu kube ken na ɲa ga dangana sunne daif, hadisa ken ta sahana, ken kota nda kona gada. Wa idha shakka ahadukum, gella gadu banan be gana sikka, fi salatihi, i sallendi, falyataharra sawaba, a na sawaba ŋa a na ken ɲugudari. Sahih. Soninkan xanne, ay gonu ŋa tini sawaba, ay gonu ŋa tini sahaba. Makke ayati. Idan ken ni soninkan xanne daga moxo ɲi. Ke farenti sere be ga na sikka ga kundi, a kaman na sawaba ɲugudari. A ga na sawaba ke yugudari, ho ga na jitanda maxa, falyutimma alayhi, a na timmande ɲa kamma. Sahih? A na timmande ɲa kamma. Thumma liyasjud, sage kan palla kaman nan sujudi, sajdatayni, sujudi hilliya. Idan, ke farenti sere be ga na sikka ga kundi i sallendi. A kawan na sahaba ŋa na ken ɲugudari, kebe nda jitanda maxa ni sallen timmandi ken kamma, ken palle a nan sujudi sujudu hilliya. Muttafaqun alayh, Bukhari Muslim gemu hadisa ke kamma. Wa fi riwayatin, a wa riwaya godi lil Bukhari, Bukhari dangani, falyutimma, a na timmande ɲa. Thumma yusallim, saga ken palla na salamu ŋara. Thumma yasjud, saga ken palla na sujudi. Idan, riwaya hana ke ti a na timmande ɲa, a na sujudu hilli sujudi. Amma Bukhari dan ke riwaya be ha kene ke ken ta a na timmande ɲa. Ken palle a na salamu ŋara. Ken palle a na sujude ɲa. Mana ba'da salam. Idan ke hadisa na mani koyno, sere ga na sikki sallendi. Ho ga na jitandan maxa. An cikka, arakan cikkandi ɲani, manaxatandi ɲani. A jitandan maxa sikkandi ɲani. Walla a jitandan maxa naxatandi ɲani. Kebe ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Idan karo ku illi ho ga jitandan maxa. Holo ga ɲa ga jitandan maxa jite ke, an ga gollinti kannan kaxa bi tarjih, an ga gollinti jitande ɲa. Holo ga ɲa ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Ho gabe ɲa ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Amma ho ga ma jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla wa ŋa. Sahih. Warni riwaya nu hilli ho maxa yere. Abu Sa'id riwaya ken ti, فليطرح الشك وليبن على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Yere ŋa ho a ma jitandi sikka ɲemme maxa. A da mani ɲa a soni dankanaxun kamma ke ŋa ni holoxe ŋa qabla salami ŋa kamma. Amma Ibn Mas'ud riwayandi, وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحر الصواب فليتم عليه ثم ليسجد سجدتين. وفي رواية البخاري فليتم ثم يسلم ثم يسجد. Idan Abi Sa'id al-Khudri qallen na kannan ka kaman cikka ho ma jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla wa ŋa. Ibn Mas'ud riwayan na kannan ka kaman cikka ho jitandan maxa, kebe ga jitandan maxa, a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Ŋa ji ke hame kitadi. Amma a ga na ɲi sere be ga ɲa sikka yemme ɲa yi, bada ŋa sikka na ken kamanta kenta kedi ho ho nta ke ŋa. Walla an cikka, nxa ŋa sikka na an duguta salle ŋa na an duguta ho ho nta an kamma. An da salamu ŋa ra an ta xunte an xusanta xa sikka ho nta an kamma. Aha, a ɲa n condo me ŋa tuhuma ɲa ma kiɲe sikka darja ŋa ho xa nta an kamma ku ɲa moxonu sikkidi. Sahih, sere be ga ni sikka yemme ɲa ho hawa sikka na di. Ho nta ke kaman kamma warni watte ɲa ni ke, ke kaman ni watunte ɲa. Arno da jara. Hillandi an duguta halle golle ŋa ni sikkalli maxa halla hay kattay. O nta halla hay ni katta sikka ŋa yere. Sikkandi tuhuma ɲa na ga ra n condo me ŋa, a ma kiɲe sikka darja ŋa, ken bire ŋa ho nta an kamma. Sahih. A tuna mire ma ŋar na ŋa kundon ka a ma kiɲe sikka darja ŋa, alwahamu, ken bire ŋa ho nta an kamma ke di. Amma n da ɲa sikka darja ŋa kiitu nuku hilli ay. Idan, a rakaŋu sikkani naxato ani, ho ma jitandan maxa, a ɲa sikko yi qabla wa ŋa. An cikka ho jitandan maxa, a ɲa sikko a ɲa naxato yi bada wa ŋa. Intaha, makke a he. Ha? Yala hora tini o, hari yala urkonŋo ndo sujudun na ke ɲa maxa do ni taban kundo a ŋa sikka. A ko ga jitandan maxa, a ɲa ho jitante ke ya bada wa ŋa, ho ga ma jitandan maxa. A ɲa holoxe ŋa, holoxe ni kannan kaxa ma golle ke dabari. Intaha. Ŋa jikki hame kitani. Sahih. Idan haditha bane wayre o na ken xara. O duguta ke haditha yi. ما جاء في السجود, ma haqatin kiɲe. Insha Allah, xumbane Alla ga na koyoyi. O wa dangana da kutten ŋa a do sujuden ŋa Abu Hanifa madhabin, madhab al-Hanafiya. Sujuden ŋa yala ɲaana qabla ma ba'da, sujuden cu su komante. Shafi'iyya ɲaana kannan kaxaya. Malikiya ɲaana kannan kaxayi. Hanabila ɲaana kannan kaxa, insha Allah, xumbane darsun jonga dunga kun kamma, insha Allah.